Naimbag nga rabii tayo kagayam ken kakabsat. Wen rabii manen iti aldaw nga Sabado. Limda ken iti init iso nga iti greetings tayon ket Happy Sabbath. Ket agyaman tayo kakabsat tadamanen daytoy nga gundaway nga kakadwa tayo tapno iti leksyon tayo kadaytoy nga lawas ket isu iti intay nga adalen intay i-review tapno maala tayo kapsat dayjay napintas na bendisyon nga isu iti kayat nga ited ni Apo Dios kada tayo kadaytoy nga inadal tayo kadaytoy nga lawas iti Sabbath school lesson quarterly tayo. Ipatcheck kakabsat nga adu dagiti pagyamanan tayo ken Apo Dios. So nga agkararag tayo. Amami nga dakat sa dilangit. Wenama umay kami itatrunom anaknuan iti ayat kastamet naknuan iti parakot. Umay kaming agyaman ken kaama. Agyaman kami kadagiti saan mi nga mabilang nga bendisyon nga isu itininted mo kada kami kada ito nga lawas kastamet den kadagiti naglabas pay nga pampanawen iti panagbiag. Agyaman kami o Diyos tauray mo kastoy nga bibiyag kami iti panawen nga nakabutbuteng kapupala ito'y COVID-19 pandemic. San mong impalubos o Diyos nga da kami nga anak mo aglasat kada ito'y nga ditigra kay may dito. Sumamay kami o Diyos nga agyaman ken agyaman kami agsipod ka inted mo manen italdaw mo na santuan kada kami. Naglipas manen dagiti nem nga aldaw nga isulti pa nagtrabaho. Kadagyaman kami o Diyos daytoy indaway nagkakadwa kami nga anak mo. Tapno adalen ni ripasuen mi iti leksyon nga isu itinadal mi kadayto nga lawas. Ited mo Diyos iti santo nga espiritu kada kami tapno mawatan mi daytoy income adalen kat agyaman kami launay patyen mi nasungbatam digit yung pararag mi kadinawat mi digit yung kay karyang tinagin natin ni Jesus. Amen. Adata yun kakabsat iti lesson number 12. Itatanga Rabi kita di kalendaryo kakabsat it is December 18. Ket no alain tayo daytoy nga quarterly may salanganen kakabsat iti urayen tayo ken adalen tayo ket mabalin tayo manen nga idulin daytoy nga subli-subyan nga adalen kakabsat agsipud ta uri siya ket adu digiti leksyon nga naadal ko kadaytoy nga lesson tayo kadaytoy nga quarter may panggep iti education kakabsat ket iti paulo na itintay adalin ita education and the Sabbath. Anya iti panggap ni Apo Diyos kadaytoy nga inted nang aldaw apanaginana nga isu iti Sabbath. Tapno dayjay kakabsat nga misyon iti education ket isumit laeng iti magunod tayo. Anya dayjay nga misyon kakabsat iti kang kanayon kung ususaren isu dayjay quotation nga naggapu ken ni Ellen G. White. Unanan ni Sister Ellen White kakabsat. Success in education depends upon the fidelity in carrying out the Creator's plan. Iti plano iti manlubot tayo. Iti plano iti nang parswa kada tayo. Iti man nakabalin amin nga Diyos. Isu kakabsat dayjay isubli na kuma dayjay anadadael the ruin nga kababalin na dayjay ladawan na nga isu iti inkabil na kada tayo iti pinarsuan na iti tao. Takuna nga rod kabsat iti nga parswaen na iti tao let us make men in our own image. Ket daytoy nga ladawan ket nadadael gapu iti basol. Kayat ni Apo Diyos kabsat nga maisubli tayo kadayjay anagapuan tayo nga ladawan. Tapno agtultuloy nga dayjay pan nakirelasyon tayo ken kuana ingana iti agnanayon
nga agnanayon nga awanton iti patingganan nga panpanawen. Intun no adda tayon ton iti baro nga langit ken iti baro nga daga. Ni Apo Dios isundulat takabsat iti ayat nga Dios nga mga ayat. Iti paset nga mayulo masarakan iti Mark chapter 2 verse 27 and 28. And he said to them, the Sabbath was made for men, and not men for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is also the Lord of the Sabbath. Kunanan ni Apo Jesus kabsat, naaramid iti aldaw a panaginana, nga agpaay iti pagimbagan iti tao. Amun tayo, nga adda kabsat iti 7 nga aldaw iti maysa nga lawas, 7 days a week. Manipud iti umunang aldaw iti lawas, ingana iti may kanem nga aldaw iti lawas. God have created everything nga adda iti rabaw iti daga. Adda kada tayo kabsat. All nga adda ket pinarsuan ni Apo Dios iti innem nga aldaw. And the crown of His creation is men. Isong idim nga nalpasen kakabsat a pinarsuan ni Apo Dios iti tao. Kunanan ni Apo Dios, iti maikapito nga aldaw, isu iti aldaw a panaginana. Nga ako na namitlaeng ni Apo Jesus na aramid iti aldaw a panaginana, may kapitong aldaw. Nga agpaay iti pagimbagan iti tao. Kunan nakabsat ni Ellen White iti Desire of Ages, pages 288 and 289. Then the Sabbath is a sign of Christ's power to make us holy. As a sign of His sanctifying power, the Sabbath is given to all through Christ, become a part of the Israel of God. Itinbaga na kabsat ni Ellen White, nga daytoy nga aldaw a panaginana, since we are studying education and the Sabbath, daytoy aldaw a panaginana, the Sabbath. Ket isu kakabsat iti maysa nga tanda, iti panakabalin ni Apo Dios nga mangpasanto kadatay. Daytoy nga tanda kakabsat, adda dayjay panakabalin na, it has the sanctifying power. Ket no kayat tayo kakabsat nga maikamkameng iti pamilya ni Apo Dios, babaen ken Kristo Jesus, masapol nga salimutmutan tayo daytoy nga aldaw a panaginana nga isuti inted iti Dios nga agpaay iti tao. Nakita kakabsat iti leksyon tayo nga adda dagiti kayat na nga ited kada tayo. Have you observed that iti process iti panagadal tayo, I do it in 3 parts. Itatang nga lawas, we'll study again education and the Sabbath in 3 parts. The first part kakabsat ket the Sabbath is a lesson beyond compare. The Sabbath is a lesson beyond compare. Kuna nakabsat iti Genesis chapter 2 verses 1 to 3. Thus the heavens and the earth and all the hosts of them were finished. And on the 7th day God ended His work which He had done, and He rested on the 7th day and from His work which He had done. Then God blessed the 7th day and sanctified it, because He rested from all His work which God had created and made. Akas din baga kabsat, adday iti 7 nga aldaw iti maysa nga lawas. Inted ni Apo Dios nga dagiti umuna nga 6 nga aldaw is a working day.
Ket in kabil ni Apo Diyos iti bagina kakabsat, nga isu iti ihemplo, example tayo. No anya iti aramiden tayo iti aldaw a panaginana. Kadaytoy nga narrative kakabsat iti Genesis chapter 2 verses 1 to 3. Adda iti talo kakabsat nga inaramid ni Apo Jesus ididimtengen iti aldaw a panaginana. Dayjay may kapitong aldaw. When we say the Sabbath iti Biblia, it points to number 7. Di may kapito nga aldaw. Not any other day. It is the 7th day of the week. Anya digiti talo nga inaramid ni Apo Diyos kabsat, umuna na ginana. He rested. Mikadwa, binindisyonan na. He blessed. Mikatlo, He sanctified. He set it aside. Pinasanto na kabsat. Ket iti umayno dadto mga saludsod. Kasapulan kadi ni Apo Diyos iti aginana. Mabannog kadi iti Diyos. Kadaytoy nga saludsod kabsat. Arig namat lang di saludsod nga ni Apo Jesus ket Diyos. Kasapulan kadi iti Diyos iti mabautisaran. Tapno, anya ti panggap iti pan nakabautisar kabsat. No iti Biblia kunana, baptism is the washing away of sin. Alain tayo kakabsat, dayjay kapadasan ni Apo Jesus ngayon surat ni Matthew, di kapitulo 3. Adda idi ni Juan Bautista, iti karayan iti Jordan. Ket adu digiti napanken kuan ang kakabsat. Nagdengeg da ken ni Juan. Nagpabautisar da ken ni Juan. Iti maysang aldaw, napan ni Apo Jesus ken ni Juan. Kunanan ni Juan, umay ka kanyak tapno nagpabautisar. Siyak kumaay iti umay ken ka, tasyak iti agkasapulan iti pan nakabautisar. Denggen nyo kakabsat dayjay argument ni John the Baptist. Kunanan ni John, siyak iti managbasol, siyak iti kasapulan na, iti maugasan, iti basbasol na. Apay nga sika, bagbaganan ni Apo Jesus, maysa nga awan iti basol na, umayki di kanyakon nagpabautisar. Anya iti ugasan nga basol mo. In the same situation, denggen nyo kapsat, in the same situation, ni Apo Diyos na ginana. Kasapulan ka din ni Apo Diyos iti aginana. Denggen nyo dahil sumbat ni Apo Jesus kakabsat, ijay nga gundaway, idiinbagan ni Juan nga lapeden na, dahil pa nagpabautisar ni Apo Jesus. Iti Matthew 3 verse 15, kunanan ni Apo Jesus, permit it to be so. For thus it is fitting for us to fulfill all righteousness. Ti kunanan ni Apo Jesus, Juan, imayak ngagpabautisar ken ka, saan gaputa man nagbasulak, no di ka di umayak tapno dagiti tao nga adda iti basol na, awan iti rasunda nga saan nagpabautisar. I like the text nga iti kunanan di Genesis, ket nalpasen iti trabaho na, ket iti may kapitong aldaw ti Diyos na ginana. Ti Diyos na pagserserbya, ti Diyos na pagserserbyan tayo, saan pulos ang mabannog. But He gave us an example. Nga iti nem nga aldaw agtrabaho tayo, ngem iti may kapitong aldaw, akas ti inaramid na aginana tayo. Anyan kakabsat nga
ragsak ni Adan ken ni Eva. That first Sabbath, umay digiti animal. I believe there were angels around. They came to worship with God. Iji garden ti Eden. Isung itiin kabil ko nga mo nga lesson. The Sabbath is a lesson beyond compare. Taapay. Sakbay ang nagbasol, addan kakabsat, dahi kapadasan. There is that face-to-face fellowshipping with God. Makita ni Adan ken ni Eva. Dahi naayat na dungo nga Diyos nga nang parswa kadakwada. It was an experience beyond compare. Iti mikadua kakabsat nga kayat ko nga kitain tayo. Ni Apo Diyos inted na iti leksyon, iti Sabbath. The Sabbath is a lesson of obedience. Umuna, the Sabbath is a lesson beyond compare. Mikadua, the Sabbath is a lesson of obedience. Inted kakabsat iti quarterly tayo nga pagpangalaan tayo kada ito yung explanation, the Sabbath a lesson of obedience, iti Exodus chapter 16. Anya iti kapadasan kakabsat, iti anak ni Apo Diyos, kada ito yung paset iti Biblia, Exodus chapter 16. Daytoy kakabsat, dayjay panang rugi, nga panangited ni Apo Diyos kadakwada, dayjay taraunda ijiletang, dayjay mana. Kitain nyo kabsat iti verse 4 and 5. Unana ni Apo Diyos, behold, I will rain bread from heaven for you. And the people shall go out and gather a certain quota for every day, that I may test them, whether they walk in my law or not. And it shall come on the 6th day, that they shall prepare that they will bring in, and it shall be twice as much as they gather daily. Nalawag kakabsat, dayjay instruction ni Apo Diyos ngayon na kini Moses. Moses, katungtung mo digit Israel. Itatan ko na itid kon iti kanenyong manipod langit. Kastoy iti masapul nga ramidan. In a family, Jekota kabsat is dependent on the family. No kumay iti family, iti pamilya kabsat, ket we have 4 sons, and then dua kami, kini bakit dinnem kami. No innem kami kuma, amumi deje rukod iti kanenmi iti pamigat, rukod ti kanenmi iti pangaldaw, rukod ti kanenmi iti pangmalem, dayjay iti kota iti may sangaldaw. Iso ti kunanan na Apo Diyos, iti inaldaw-aldaw, apang kayto nga agpidot iti kota yuk iti may sangaldaw. Sana inbaga kakabsat, ngem iti may kanem nga aldaw, iti aramidin iti anak ti Israel, they will have to double, paminduaenda, dayjay pinidot da manipod ti umuna, ingana iti may kalimang aldaw. Ta iti may kapitong aldaw, awan iti ited ko ataraon nyo. Very clear. Ti kunanan ni Apo Diyos, that I may test them, whether they walk in my law or not. Medyo mo nang aldaw, hindi na panda nagpidot,
na imasan da kapsat nananam. At dadigiti nagala iti adu ngem dayjay kota nga isu iti kasapulan da. Kunana iti Exodus 16, dayjay ket nabangles, dayjay nga taraon nga naggapu iti langit. Let's call it, their name is manna. Dayjay manna iniges, dayjay sobra. Again, it is a test. Kaya umayan iti aldaw nga panaginana. Iti may kanam nga aldaw panagsagsagana. Anya itimbagana na po Diyos, dublyen nyo. No digitjay nga nagala kakabsat. Iti sobra, iti umunang aldaw, ingana iti may kaling mga aldaw, ket nabangles, dahi inalad a sobra. Iti umay, iti panunod, there is a normal thinking. No dubyak ke itatan, ke nabangles digitjay nga sobra, idi kalman, idi naminsan, hanto ke mabangles. Again, it is a test. Kunana ni Apo Diyos, and I will test them whether they walk in my law or not. At dadig iti nagsukir. Iti nalada, dayjay kanindalaeng, kadayjay inem, may kanem nga aldaw. Tapay, at danti kapadasan da, nga iniges iti sobra. At damit, digiti nagtulnog. Kay sungarod, tinbaga ni Apo Diyos. Apan tayo kabsat, iti may kapito nga aldaw, which is the Sabbath. A lesson of obedience. Digijay nga nagtulnog, nga inalada dayjay arasyon da, kota da, iti agpaay, iti may kapitong aldaw, ta isutiin baga ni Apo Diyos, inalada kabsat, iti may kanong aldaw, they have food on their table. Saan nga inigas? Dagijay nga nagsukir, handa nga nangala, iti kota da, nga agpaay, iti aldaw, apanaginana. Awan, iti kinanda, nga agpaay, iti aldaw, apanaginan. Denggan nyo kakabsat, ni Apo Diyos, masapul adenggan tayo. Ket no anyaman itin bagana. Because the Sabbath is a test of obedience. Umayto kakabsat, ket umayto saanen amana. No di ket di umay kakabsat, dayjay test of obedience. Taadda ket addan iti nangipatakder iti sabali nga aldaw apanaginana. A different rest day. Saan nga dayjay may ikapito. No di ket din iti tao inaramid dan, dayjay umunang aldaw, nga isu ti aldaw apanagilin. Ket intun kakabsat no ipapilit da, nga digidjay nga anak ni Apo Diyos, nga imawat kadayjay nga sanctifying power, ti ayat na, gapu iti panagngilin da iti aldaw apanaginana. They will be forced to keep another day. Remember, the Sabbath is a test of obedience. Kaslala digiti kapadasan kakabsat ti Israel ijiletang, datayo nga na espirituan nga Israel will be passing through another test. Ket ni Apo Diyos, isuntulat tayo timang bendisyon, kadagijay nga agtulnog ken kuana kakabsat. May God bless us. Nga kitain tayo kakabsat, nga dayjay nga inaramid ni Apo Diyos ijilit ang iti nga agpait Israel is a lesson for us because the Sabbath is a test of obedience. Iti mikatlo kakabsat nga nakita iti leksyon tayo. The Sabbath is a lesson for eternal celebration.
Ni Isaiah sa chapter 66 verses 22 and 23, kastoy iti inbaga ni Apo Diyos. For us the new heavens and the new earth which I will make shall remain before me, saith the Lord. So shall your descendants and your name remain. Agyaman na kakabsa. Ti kunana ni Apo Diyos nga isu iti nangayab ka datayo. Manipod ti sipnget nga datayon iti nakaskas daaw nga lawag iti parabor ken ayat na. Akas iti panangaramid ko iti baro alang langit ken ti baro adaga. Tinagan mo ken ti kapututang agtalinay. Sana inayon kakabsat, and it shall come to pass that from one new moon to another, from one Sabbath to another, all flesh shall come to worship me, before me, said the Lord. Pagyaman na kakabsat. Apay, nga iti Sabbath is a lesson of eternal celebration. When tainton no adda tayon kakabsat, ijay langit. When no adda tayton kakabsat, ijay baro adaga. We must understand, nga kalpasan kakabsat, nga umay ni Apo Jesus, ta umay na tayong alain, iti pangiyawidan na kadatayo kakabsat, it is in the New Jerusalem. We will be staying there for 1,000 years. Dahil iti ibagbaga tayo nga millennium. Kalpasan iti 1,000 years after the millennium, dahil nga baro nga Jerusalem bumabakabsat. And this earth, aramiden ni Apo Diyos abaro adaga, will be the center of the universe. The kingdom of God will be established right here. Ket anya iti kunana ni Apo Diyos, ket iti tunggal aldaw apanaginana. On the 7th day of every week, through the endless ages of eternity, dagijay nga naisalakan, umay dantong agdaydayaw iti sangwanak unaniyo. Kasano kakabsat, nga kaimportante nga rod, dayjay apanag ngilin tayo, panaginana tayo iti may kapitong aldaw itata. It is the restoration. Laglagipan nyo. It is the process of restoration. Iji papanan tayo iji langit. Adda iti aldaw apanaginana. Ulit kakabsat. Iti papanan tayo ijay langit. Uritupay iti baro adaga. Kastin bagana ni Apo Diyos ay Isaiah 66 verses 22 and 23. All flesh shall come to worship before me, saith the Lord. Kaano? From one Sabbath to another. Iti kinaimportante ng kabsat iso dayto. No saan tayo nga matalet nga agngilngilin aginana iti aldaw apan naginana ditoy nga agdama apan nagbiag tayo itata. Kasano tayo kakabsat nga apan agdaydayaw iti sangwanan ni Apo Diyos iti agnanayo. Let's think deeply on that. Kitaan nyo kakabsat nga dayjay kinamatalek tayo iti panagtungpal tayo nga aramiden tayo iti aldaw anasantuan. Gapo iti tulong ni Apo Diyos kakabsat. Isumet langenen dayjay amay santo aparabo. Nga ipalubos ni Apo Diyos nga digiti amin nga naisalakan, kakaduwatay to kakabsat nga agdaydayaw iti aldaw apan naginana. Iti pagarian na. Anya kakabsat iti aldaw apan naginana. Aldaw apan naginana, it is a lesson beyond compare.
Dayjay ti kapadasan ni Adan ken ni Eva sakbay da nga nagbaso. Idin nga nagbasolon iti tao kakabsat, laglagipin tayo manen, the Sabbath is a lesson of obedience. Ang pangibaga tayo, the Sabbath is a lesson for obedience. Let's go back to Revelation 14 verse 12. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santos. Salsalimot mutenda digiti bilbilin iti Dios ken adday ti pamati da ken Kristo Jesus. Dagiti nga maisalakan nga ag-celebrar kakabsat because the Sabbath is a lesson of eternal celebration. Those who will be saved, dagiti nga maisalakan, who will be celebrating the Sabbath throughout the endless ages of eternity, isuda dagiti nga adda iti kapadasan da nga nagtultulnog kadayjay nga pagayatan iti Dios. Remember the inbagana ni Apo Jesus kabsat idjay Exodus chapter 16 verse 4, that I may test them whether they walk in my law or not. It's the Sabbath. Mapantayo kabsat ni Apo Jesus because I always have to go back kini Apo Jesus. Takunanan ni Apo Jesus intun no maitag-ayak, guyuguyik to digiti amin at tao maumay kanya. Iti saludsod ni Apo Jesus kadi akas manubot tayo, akas modelo tayo, also kept the Sabbath. Denggen nyo kabsat, iti kunana ni Matthew, iti Matthew 12 verse 8. For the Son of Man is even the Lord of the Sabbath. Agsipod ta ti anak ti tao, isu ti apo ti aldaw panaginan. Jesus is the Lord of the Sabbath. Iti kunana kakabsat ni Lucas 4 versikulo 12. Akas ugali na ni Jesus na pan idjay Nazareth, iti sinaguga di Nazareth. Ket iti aldaw apanaginana, anya albilang na ni kapitong aldaw iti lawas. Timakder, ket nagpasa. I usually ask this deciding question, no kuma adda ni Apo Jesus nga agbibiyag iti panawin tayo itata. If Jesus is alive in our time, ket iti may nga lugar adu kakabsat dagiti na duma-duma nga paggigimungan, ibaga tayon kapilya, simbaan, kuno nyaman pa. I ask them, where will Jesus go? And attend church. Maawatan da kabsat. Gapu iti Matthew 12 versikulo 8. Nga ti anak iti tao, isu ti aldaw, isu iti apo iti aldaw panaginan. Maawatan da kabsat, nga daytoy apo iti aldaw panaginan, the Lord of the Sabbath kept the Sabbath when He was here on earth. Ketno kayat tayo asurutan ni Apo Jesus. The invitation of Jesus is always say, come, come, come to me. Umay kayo kanya. Ket intun no mapantay ken ni Apo Jesus, surutan tayo ni Apo Jesus, pagbalinin tayo ni Apo Jesus, nga isu iti modelo, iti panagbiag tayo kakabsat. Then God's grace will help us. Nga surutin tayo may, dahil panagilin na, iti aldaw panagkinan. I had an experience. Hindi da kami di Ilocos kakabsat. Nainbitarang kami, iti may nga kapitan, iti may nga baryo, iti Candon City, Patpata Segundo.
Dahil tinagan dahil pare. Dahil di pa nagbisita mi, iti may isang aldaw, kunana dahil nga kapitan. Pare, kunana ni brother nga komedyan. Umay kay tuman into no rabiin o Sabado. We were very happy at that invitation. Nagsagana kami kakabsat. Ket dinawat ko kadigiti kakabsat ijay kandon they are nearest kaday jay nga papanan mi nga isagana day ti chalkboard, chalk, ken eraser. Napang kami kakabsat, ket idi makadanon kami pudno, inurnong ni kapitan digiti kabaryuan na. Ngem di mi ammo nga dagayam iti maysa nga inaramid ni kapitan, tinaramid na. Nangimbitar met iti duwa pay nga pangpangulo iti relihiyon kakabsat. They are the born again, ken iti saksi ni Jehova. Ket idi nga simangpet kamin, kunana ni kapitan, agrugita yon, kastoy ti urnos na. Ito mo na nga mangipresent, so na iti pastor iti born again, santo DJ gayem tayo nga saksi, maudin to iti Seventh-day Adventist. Kinikita kakabsat ti presentation iti duwa nga pada nga trabahador. They're very good. Kitagsipod kakabsat dati impresent day pastor iti born again ket ni Apo Jesus. Ket impresentamet day ministro iti saksi ket ni Jehova. I put aside day outline nga naramid ko kabsat. And then I prayed, Lord help me. Idi tiyempo tayon nga agpresenta. Dinawat ko di blackboard nga may panjating nga. Inalak day chalk. No daytoy ko makabsat day blackboard. Ginudwak kakabsat manipod iji nga to lininya pababa. Sa ko lininyaan manipod ti kanawan at pakatigid. Sa ko insurat di jay Jesus, insurat ko medjay Jehova. And then itinbaga panagnakak nga ni Jesus kadagiti gagayem ko nga born again. Ken ni Jehova nga gagayem ko nga saksi. Isuda wenno isuko na ket nagngilinda iti aldaw a panaginana nga Sabbath. So I use the Bible and thanks be to God. Nakita kakabsat dagiti anak ni Apo Diyos ijay. Iti maysa kakabsat nga pinangprobar ko nga ni Apo Jesus ket isuna iti nagnilin aldaw a panaginana. Daytoy text nga inted ti pagleksyonan tayo. Matthew chapter 12 verse 8. Agsipod tati anak ti tao isu iti Apo iti aldaw panaginana. Then I made the appeal and I said, when we call, no ayaban tayo ni Apo Jesus, Lord, Lord, datayo nga rudya pasurot na. Ket akas pasurot ni Apo Jesus nga nagnilin iti aldaw a panaginana nga isu iti Sabado. Apay nga rod nga ditay met ang ilinen daydi aldaw ang inilin na nga aldaw a Sabado. Kakabsat ko ni Apo Jesus imay tapno nang ited iti ulidan a model for me and for you. Nya dadalin tayo tata, education in the Sabbath. Tapno daydi panggap iti education nga isu iti panakaisubli. Daydi nga nadadael aladawan ti Diyos kada tayo. Ket isumet lang iti kakabsat, misyon iti aldaw a panaginana. Tapay, remember, kunana ni Apo Diyos, tapno padasek isuda. So I will test them whether they walk on my law or not. Iti panagnilin ti aldaw a panaginana. Isu iti panagtungpal iti bilin ni Apo Diyos. Iti panagnilin ti aldaw a panaginana. Isu kakabsat
iti dayjay pampanunot tayo. Nga umay dayjay nga aldaw. Nga datay tun iti langit. For the endless ages of eternity, we will be celebrating the Sabbath with God. Kuna nakabsat ni Ellen White, iti Desire of Ages, page 283. No other institution which was committed to the Jews tended so fully to distinguish them from the surrounding nations as did the Sabbath. God designed that each observance should designate them as His worshippers. It was to be a token of their separation from idolatry and their connection with their true God. But in order to keep the Sabbath holy, men must themselves be holy. Through faith, they must become partakers of the righteousness of Christ. When the command was given to Israel, remember the Sabbath day to keep it holy. The Lord also said to them, Ye shall be holy unto me. Only thus the Sabbath distinguished Israel as the worshippers of God. Naglawag kaupsat ti panang ipalawag ni Ellen White no apay nga inted ni Apo Diyos. Kadayjay nga nasyon na dayto aldaw panakin. We are part of the spiritual Israel. And part of the spiritual Israel, I will use the last sentence dayjay nga quotation nga inted ni Ellen White. Only thus could the Sabbath distinguish Israel as the worshippers of God. Agyaman na kakabsa. Intid ni Apo Diyos aldaw apanaginan da Sabbath. Agyaman na. Agsipod ta babaen iti ayat ken parabor na. We have obeyed God and walked in His law. Agyaman na kakabsat ta makita tayon nga umasasideg dayjay aldaw. No umay na tay alain ni Apo Jesus. Agyaman na kakabsat ta ijay tulangit nga pagawidan tayo. Every Sabbath agkakadwa tayo nga panagdaydayaw iti sangwanan iti Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Man nakabalin namin nga Diyos agyaman kami launay Ama. Iti kasta launay ang panagayat mo panakan. Wen kayat mo nga maisina kami kadag iti sabsabali. Isu nga inted mo ikaldaw mga panaginana. Tulungan na kami o Diyos. Nga iti aldaw mo ang panaginana, akas iti panaginanam. Aginana kami matama. Ket kas dayjay panggep nga inaramid mo iti aldaw ang panaginana. Mapasanto kami kuma. Saan nga dayjay nga aramid mo. No dikit gapu iti kinalimpeg iti anak mo. Nga isu iti nagbalin ang modelo. Pagtuladan mo. No kasano iti panagngilin italdaw mo ang panaginana. Bendisyon na mo Diyos dagiti kakabsat na kaduanin nga nagadal. Bendisyon na mo dagiti Sabbath School nga isunto Diyos iti pakausaran dayto ni Kristo. Agyaman kami Ama, tasong batang dagiti kararag ni tinagda ko ni Jesus. Amen. Dalangay ng kapsat iti may isang leksyon nga ripaswen tayo into numay nga lawas. Babanti tulong ni Apo Diyos let us meet on December 25 iti Rabi kapsat. Ni Apo Diyos iti agay-ayat kada tayo. Happy Sabbath na rin kapsat. May God bless us.